Башкортостандың баш калаһы Өфөлә октябрь айында бер түгел 2 гыйльми форум узгарылды. Уларның тәүгеһе Рәсәй философтары конгрессы булһа, икенчесе 10-нчы Бөтә Рәсәй шәркыятчылар съезды. Был абруйлы сарага Рәсәйдән һәм чит илдәрдән 300-дән артык галим йыелды. Съезд вәкилләрен республика башлыгы Рөстәм Хәмитов сәламләне һәм мәртәбәле эшләрендә уңышлар теләне. Наш край сыграл важную роль в становлении и развитии российского востоковедения. Прежде всего нужно назвать имена просветителей Мухаммед Салима Умедбаева и Мифтахиддина Акмуллы, исследователя и религиозного деятеля Ризаэддина Фахриддинова, видного востоковеда и тюрколога Ахмед Заки Валиди. Их богатое наследие, научные традиции успешно развиваются и в наши дни. Уважаемые коллеги, сегодня не только ученым, но и политикам, органам власти, в том числе и региональным, необходимо обновление знания о современном Востоке, научный прогноз развития восточных стран и их регионов, чему, несомненно, в значительной мере будет способствовать этот форум. Ул Өфөне шәрык мәдәниятен өйрәнүсе бер үҙәк дип билдәләнә. Ысынлап та, Европа менән Азия кыйтгалары сиктәрендә яткан Башкортостан борындан гыйлем һәм мәгърифәт үҙәге һаналган. Бүген бигрәк тә дөнья җәмәгатьчелегенең игътибары шәрык илдәренә арткан вакытта, шәркыятчылар съезының нәкъ Өфөлә узгарылуы төбәк галимдарының эшенә тагыла бер баһа һәм танылу килтерде. Бұл форумда дөньяла бүйүк шәркиятчы булып танылган Әхмәт Зәки Вәлиди тугандың улы Сүбидәй туган һәм кызы Исәнбикә туганда катнашты. Әхмәт Зәки Вәлиди туган һәм шәркияттың актуаль мәсьәләләр дип аталган симпозиум, әдиптең фәнни мирасын өйрәнү һәм уны гыйльми әйләнешкә индереү һәм артыбанда уның мирасын җәмәгатьчелеккә yetkерү һораударына багышланды. Симпозиум Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханала узгарылды. Онда Үзбәкстан, Төркия, Япония, Казакстан, Кыргызстан һәм башка илдәр галимдары катнашты. Ул шул хәтлем күп кырлы, талантлы шәхес. Ул бер вакытта сәясәтмән, улы сәясәтмән, безнең Башкорт автономиялы республикаһына нигез халган шәхес. Без уны икенче төрле Башкорт республикаһының атаһы дип йөртә. Сит илдәрдә һәм әгәр дә Рәсәй кимәлендә караһак, ул Әхмәт Зәки Вәлидине уны бөек тюрколог шәркиятчы итеп таныйлар. Ул исән да бөек шәркиятчы. Симпозиумда катнашкан һәр галим Зәки Вәлидинең гыйльми мирасына кагылышлы ниндәй дә булһа теманы асуда эшләгән. Бигрәк тә Үзбәкстан галимдары был юнәлештә әүдемлек күрһәтә. Вәлиди һәм уның Төркстандагы эшмәкәрлеге, дини фәлсәфәви карашлары буенча унда барлыгы 130-дан ашу гыйльми хезмәт язылган. Галимдардың мәкаләләре Германияла, Кореяла, Францияла фәнни журналдарда басыла. Ahmad Zaki Validi 2-3 yil davomida O'zbekistonda ilm o'rganib Farg'ona, Samarqand, Namangan, Toshkent shaharlarida yurib, u kutubxonalar bilan shug'ullangan. Xuddi shuningdek Ahmad Zaki Validi Turkiston, xususan O'zbekistonda ham milliy ozodlik harakati tashkilotchilaridan va rahbarlaridan biri hisoblanadi. Va u boshchiligida O'zbekistonda Turon degan jurnalda, Turon gazetasida u bosh muharrir lavozimida ham ishlagan. Үзбәк галимдары Үзбәкстан башкортлары курултайы менән тыгыз хезмәттәшлек итә. Улар Ташкенттың бер урамына Вәлиди исемен бирүдә үз өлештәрен индергән. Ahmad Zaki Validini en yirik asarlardan, xotiralar, memuar asarlardan bana xotiralar, yani Türkistan'da müstakillik ve azadlık için kurashlar tarixda nomi bilan yaqinda o'zbek tilida to'liq nashr qilindi, to'liq varianti. Demek bu xotiralar Ahmad Zaki Validini Türkiston ilmiy safarlardan boshlab xorijdagi ilmiy faoliyatiga bag'ishlangan kitob. Buni ahamiyati shundan iboratki, ilmiy ahamiyat shundan iboratki, bu joyda biz jadidchilar bilan, O'rta Osiyo jadidlari bilan, Turkiston jadidlari bevosita ilmiy aloqalar, ma'naviy ma'rifatimizga qo'shgan xizmatlari yoritilgan. O'zbek olimlari keyingi yillarda
Ahmad Zaki Validiyni ilmiy merosli eng muhim joylarini, ya'ni Istanbul университетында гарәп һәм фарсы телен, әдәбиятын, тарихын төптән өйрәнгән галимә. Студент сагыннан атаһының лекцияларын тыңлап белем истәгән Исәнбикә һәм Субидәй тугандар гамәлдә аталарының эшен дәвам итүчеләр булып тора. Улар икеһе лә бүген дөнья кимәлендә абруй казанган галимдар рәтендә. Халыкара Төркия академияһы президенты Дархан Кыдырали Төркия фәннәр академияһы академигы Исәнбикә туганга академия медалын тапшырды. Hazır Türkiye'de Karahanlılar doğrusunda 2 kitap çıkarmış olan yaş bir tarihçi var. Soner Munkan Edirne Üniversitesi'nde. İnşallah o Karahaniler ders notlarını publikasyon için hazırlap gider. Субидәй туган Шәрик һәм Европа илләрендә борынгы ебәк юлын тергеде. Уны тормышка ашырганда килеп туырга мөмкин һораулар һәм сыгымдар. Төрле илләрнең был проектка индерәсәк өлеше һәм финанслау мәсьәләләренә арналган йөкмәткеле доклад менән чыгыш яһана. 1996 елда Башкортстан хөкүмәте Әхмәт Зәки Вәлидинең гыйльми хезмәтләрен, сит илләрдә нәшер ителгән мәкаләләрен, кулъязмаларын республикага кайтару турында карар кабул итә. Шул мәлдән алып Мәскәү, Санкт-Петербург, Төркия китапханаларыннан галимдың 75 хезмәтенең күчермәһе кайтарылган. Исәнбикә туган атаһының 50гә якын язмаларын тапшырган. Философия фәннәре кандидаты Әмир Юлдашбаев галим исеме менән бәйле 300 документ туплап биргән. Ул менә башына бөтә мәгълүматты шул тикле тултырган, кирәк вакытта, кирәк ситуациялар теләһә әсәрдә килтереп ятка әйтә алган. Менә бер мисал. Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган вакытында диде ашканда аша утырганда 2 егет арасында бәхәс чыгып китә. Килеп кара, бере кыргыз егете белән. Барыла буга Манас эпосынан бер өдүктө әйтә. Шу бәхәскә кагылышы. Теге кыргыз аптырап китә һәм аның дәвамын алып китә. Менә шулай да бу эпос аркасында уларда дуслык бәйләнеше урнаша. Төрки дөньяһында Әхмәт Зәки Вәлидинең тормышы, уның тарих фәлсәфәһе һәм гомумән гыйльми мирасына игътибары зур. Әгәр дә biz Зәки Вәлидинең мирасын өйрәнһәк, күп менә һораударга, бүгенге менә җәмгыять һораудар куя, шул һораударга без җаваплар табар идек. Шул яктан караганда менә Зәки Вәлидинең мирасы бик актуаль. Мин менә үзем әйтер идем, менә сакырыр идем галимдарды команда тупларга инде төрле телләр белгән һәм Зәки Вәлидинең төп шундый тарих фәлсәфәне кагылышлы материалларын өйрәнергә. Бар белгечләр көчле арабистлар, мәсәлән, әйтәм Мәскәүдә, бар башка өлкәләрдә, мәсәлән, көчле türkологлар. Бөтәләр менә бергәләп өйрәнүләрен әйтәм. Чөнки менә иң тәүге кыенлык Зәки Вәлидинде бик үсешкән галим була. Ул төрле телләрдә, яда ул төрле телдә булган санактарда өйрәнә. Шуңа менә мин әйтер идем, бу өлкәдә комплекс эш кирәк. Симпозиумда катнашучылар икенче көндә Әхмәт Зәки Вәлидинең туган ягы Юрматы ерләренә сәфәр кылды. Кунакларда әдиптең исемен йөрткән республика гимназиясында кызыклы очрашулар көтте. Башкорт балаларының 5 телдә сәламләве кунакларны хайран итте. Ассаламу алейкум, әһлән ва сәһлән ва мәрхабан ва бикум ти башкирияти мактабати ва ракму 2 бисми Әхмәт Зәки Вәлиди.
Ишембай башкорт гимназиясында республиканың көньяк райондарынан талантлы балалар белем ала. Унда барлыгы 2 тиҫтә түңәрәк эшләй. Милли көрәш, шашка, техник түңәрәктәрдә, мәктәп телестудияһында шөгыльләнүселәр, төрле конкурстар еңүселәре. Bizim okulumuzun ismini yazmalı. Yazdı mı? Evet, bitti mi? Evet, yazdı. Ком студияһы киез басыу түңәрәктәрендә балалар ысын сәнгать әҫәрҙәре тыуҙыра. Костюм изготовлен из войлока. Я персонаж плодородия, май. Галимдарда Юрматы этнография музейының экспонаттары ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Музей хеҙмәткәрҙәре архив сығанаҡтары һәм тарихи яҙмаларға таянып, боронғо башҡорт костюмдарын тергеҙә һәм реконструкциялай. Ҡунаҡтарға улар башҡорттың юғары ҡатлам ҡатын ҡыҙҙарының кейеме тип аталған экспозиция тәҡдим итте. Мынау алтын ҡамсаҡ киеп йөрөгән. Алтын, мынау буны монголлар эшләгән. Бына был уның түшлеге. Саҡал тау тип аталған. Ул көмөштән. Көмөштән орнаментлар ҡуйғандар. Батша тахтына алған. Батша тахтына алғанда мираҫына әлеге ваҡытта бынан бәшмәкселәр быны мираҫына тауып һәм коллекцияға биргәннәр. Юрматы музейы ҡомартҡылары ошо төбәк халҡының ғорурлығы һәм визит карточкаһы. Музей йәмәғәт башланғысында эшләһә лә, уның экспонаттары ышаныс уята. Мы абсолютно не претендуем на историческую достоверность. Мы по крупицам пытаемся отыскать белые пятна и со своей точки зрения творчески попытаться реконструировать, на наш взгляд, бывший в употреблении, но до нашего времени не дошедший костюм башкирской женщины. Яш ҡурайсы ҡунаҡтарға Вәлидиҙең яратҡан йырҙарының береһе Илсе Ғайса көйөн уйнап ишеттерҙе. İnşallah gelecekte de şunday işler sizler için yapmak nasip olur. Benim atayım bu yerlerde doğulan, yaş vaktinde bunda yaşayan. Bizlerge de aytkan idi bazı bir hikayeler Kızen avulundan. Onun için biz eski anladıkta bu yerler doğrusunda işittik. Ama bu yerler bir hayal memleketiydi. Türlü yollardan sizlerini düşünüp durduk. Gidip git geç her vakit pek şart olamız. Rahmet sizlerle. Башҡорт мәҙәниәтенә төрки донъяһында иғтибар арта. Истанбул университетының Евразия институты бүлегендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте факультеты эшләй. Был институт вәкилдәре уҡыусылар менән тик башҡортса гына аралашты. Башҡорт мәктәбендә әлбиттә һеҙгә башҡорт телен матур итеп өйрәнергә кәрәк. Бына ул бәлки Төркиянән килгән яки башҡа илдәрҙән килгән ҡунаҡтарға ул ҡыҙыҡлы ла булыр. Нисек был Башҡортостанда йәшәгән башҡорттар башҡорт телен өйрәнергә кәрәк дип әйтәһегеҙ. Анда йәшәгән башҡорттар үҙ әсә телен башта матур итеп белергә тейештәр.
Mana Zeki Validi tuğan turağında aytabız, o köp tilder bilgen. Köp mana qaydagına mana Germaniyaga bargan nemis tilinde yazgan, yaki İran'a bargan Farsi tilinde yazgan, Türkiye'ye kelgen onun köp kitapları Türk dilinde sıkkan. Şunun üstünde anın hizmetleri bilen de eğer de hiç kızıkınağız, elbette Başkurt dilinde bilirge, hem Türk dilinde öğrenirge, hem başka şerqi tillerinde bilirge gerek. Gimnazия Туган якты өйрәнү музейында кунактар бик күп мәгълүматлар менән танышты. Улар башкортларның, бигрәк тә ошо ер, Юрматы башкортларының тамгалары, шәҗәрәләрен диккать менән караны. Başkurtlar çok güzel, çok doğru şekilde şecere yaptığına çok hayran ediyorum. Benim şecerem nise buğun. Bir buğun, iki buğun, üç buğun, dört buğun, nise buğun. Hindiki, sizniki şecere. Örneğin benim ailemin şeceresinde galiba 3-4 nesli. Onda çok az. Ondan önce galiba çiftçi idi ama belli değil. O zaman soyadı yoktu. Bizde 29 boğunga kazar biliriz. Şunday kabileler var. Башкортостандың мәртәбәле кунаклары әле быел гына нигез һалынган Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге аллеяла агастар ултыртты. Уның биосына сәскәләр һалды. Һөйекле туган илем өчен янымда фида кылырга әзермен. Ошо олы мөхәббәт тойгыһы мине яшәтәлә инде тиеп язып калдырган Зәки Вәлиди. Сит илгә эмиграциянан соң бер тапкырда туган иленә кайта алмаһа ла, уның варисларына 1990 елдан алып, ягъни 25 ел буена берничә тапкыр көҙәнгә килергә насип булды. Һәр килү танһык, һәр осрашыу кадерле. Зәки Вәлидинең бер туган кустыһы Габдирәүфтең кызы. Мин үзем бул авылда тумаһам да, бул авылды мен бик якын күрәм, чөнки әниемнең туган авылы булган өчен. Бунда менә еш кына Зәки Вәлидинең балалары Субидай туган Исәнбикә киләләр. Улар менән осрашырга киләбез һәр вакытта. Бул мәлдәр әлбәттә минең өчен бик дулкынландыргыс. Чөнки улар безнең якын тугандарыбыз. Минең әнием менән улар ике туган. Мин уларның ике туган һеңлеһе булып торам. Музей яшәп килә менә. Килә матурлар, Ирактан да киләләр. Авыл урамы, һукмак аша кунактар музейга үтә. Төркия, Үзбәкстандан килгән галимдар Зәки Вәлидидің туган авылына килү, уның якташтары менән осрашудан алган тәэсиратлары менән уртаклашты. 2000 yılda ben oğlum hem hatırımla birlikte geldik bunda. O zaman İsenbike'nin bahsettiği Emir Yoldaşbayev bize babamın dolaştığı yerleri gösterdi. O vakitte bana İsenbike hanım tilge algan Emir Yoldaşbayev atayım yürüyen orundardı. Buradan güneye doğru indik. Biz bunun o şeyden Künsoğuş'a taban yol tuttuk. Yılayır'dan geçtik. Yılayır'da Şehzade Babiç'in mezarını gördük. Biz Kündek'e taban yol tuttuk. Bundan alıp Yılayır'a taban bardık. Yılayır'da Şehzade Babiç'in kabirlerini gördük. Oradan Baymak tarafına geçtik. Şundan Baymak tarafına gittik. Times'e gittik. Times'ten şeye gittik, Sivay'a gittik ve sonra yavaş yavaş oradan da Ufa'ya döndük.
Tabii bu hem bizi hem beni çok etkiledi, hem de eşimi, oğlumu çok etkiledi. Sizlerin huzurunda hem Başkurdistan hükümetine hem de Yoldaş Bayev'e teşekkürlerimi burada sunmak istiyorum. Ул безгә бик нык тәэсир итте, миңа бик нык тәэсир итте. Мин бәрәңестән Әмир Юлдашбаевка, Башкортстан хөкүмәтенә һезнең алдыгында рәхмәт әйтергә теләйм. Хотя мы были 5 лет на Мудала. Через 5 лет еще были фотографии. Сегодня. Это не первая наша книга, не последняя. Куда халаса, мы еще. Көҙән ауылындағы Вәлидиҙең йорт музейы Башҡортостанда уның тураһында иң күп мәғлүмәт туплаған мәҙәни үҙәк һанала. Йылдар дауамында йыйылған экспонаттар хәҙер инде оло ғалимдың аталарының йорты урынына һалынған бинаға хатта һыймай. Samolyot kütüp turganda bazı bir hacdan kilgen kişiler vardı. Köp. Başkurtlar, Tatarlar. Onlar da üfü samolyotu bilen kile idiler. Köp idiler. Onda ne işittim? 2 kişi ayta Zeki Velidi balaları dik. Ondan sonra kişiler kildi biz bilen söyleşti. Şunday İstanbul'da biz İstanbul'da iken Başkurtistan'a gelmiş gibi olduk. Bu pek matur oldu. Onun için üfüge imkan vakitte hazır biz evvelden Başkurtistan'a gelgen idik. Ondan sonra Başkurtistan'da hazır üfüde pek köp yeni binalar var. Marketler var, süpermarketler var, oteller var. Ben en son 2011'de gelgen idim. 2011'den bu yaka pek özgergen. Yaxşı. En çok yılları dinlerken çok etkileniyorum. Halk yıllarını dinlerken. Dün akşam çok güzel yır vardı. 2 yır vardı. Bir tanesi bu Züleyha, bir tanesi de İlse Kaysa. İkisi de çok güzel. İnsan çok duygulanıyor. Demek ki bir yerde başkurtluk kalmış. Forumda 7000-ге якын борынгы басма китаптар һәм кулъязмалар күргәзмәһе оештырылды. Төрле секция һәм симпозиумдарда фәһемле фикер алышулар оештырылды. Дөнья галимдәре Башкортстандан рух һәм иҗади кумар менән таралды.